Linawlawagan ti Cagayan Electric Cooperative ti agarup 18 peso per kilowatt hour asingir iti kuryente iti paset ti Cagayan ngayon pablaak ti Department of Energy. At detalye ni Dayan Monica Tukay. Inlawlawag ti Kagelkuan asaan abasaran ti inwar ti Department of Energy iti aktual asing singirenda kadagiti kliyenteda. May basar iti datos ng inwar ti Department of Energy Luzon Field Office. Kagelkuan ti adaan iti kangatuan nga electricity rate iti pakabuklan a pagilian adakkel a concern dagiti member consumer owners no anya ti rason iti daytoy. Ti agwarwara sa figures ket saan nga aktual a billing rate a masingsinger kadagiti consumer ti Kagelkuan. No ibasar iti datos ti cooperative. Ti actual residential rate ket 12.3673 kilowatt per hour. Ipaganat ket da ati electric bill ket manipod lang iti distribution charges ti Kagelkuan ken awan ti panakainaigan iti daytoy iti salary increase dagiti empleyado. May sapay a contributing factor iti panagnato ti panagsinger iti kuryente, tingumat ngato a panagkonsumo dagiti umili gapo iti nangato a temperatura a mapaspasaran iti probinsya nga imet titikag. Nung umato ti pagkasapulan iti kuryente, bahit nga agtaltalinaed a nainget ti supply, mabaling nga umado ti gastos iti panagpataod, ang mga piktar iti pakabuklan agatad ti kuryente. Kitkidawan pa iti Kagelkuan iti DOE iti klarifikasyon da iti datos tapno malapadan ti anyaman asaan a panagkikinaawatan ken masigurado ti umno a konteksto may naig iti daytoy. Dayan Monica Tukay para iti Pagilian.